Bore da. Croeso i chi gyd i'r gwasanaeth y bore yma, a croeso i bawb sydd ar y Zoom. Mae rhyw 4 gyhoeddiad y fi bore yma. Yn gyntaf, i dynnu eich sylw at y pererindod Gwyldewi i Tŷ Ddewi'r Eglwys Gadeiriol ar y 9 o mis Chwefror. Ar ddydd Iau mae dwi'n meddwl, ynddo fe. Os chi moyn mynd, allwch chi adael i Dylan wybod heddi os gwelwch yn dda. Sesiynau hyfforddi undeb yr annibynwyr, bydd y sesiwn nesaf nos y bori rhwng 7 a 9 yma yn y capel. Hefyd, mae cyngerdd y Tabernacl yn hwmni côr ECFI na Rhydian Jenkins. Mae tocynnau ar gael, maen nhw yn cynwynia a mae'n enwi sawl person fan hyn sydd yn gwerthu gan gynnwys eirianwen sydd ddim ar y daflen. Ond mae Dylan, Alun, Ann, Robin, Elined, Tom, Rhiannon hefyd yn gwerthu'r tocynnau. Okay. A cyhoeddiad diwetha, dwi wedi cael gwybod bore yma fod yna fore coffi'n cael ei gynnal gan Merched y Wawr ar y cyntaf o Fawrth yn maes melyn yn Westgate Bont Fain am hanner awr wedi 10 y bore. Mae tocynnau ar gael am 5 punt a mae'r elw mynd at yr Eisteddfod, a os chi eisiau tocyn gwelwch Lyn Gai, mae hi'n gwerthu nhw. A newn y casgliad nawr, os gyda casgliad. Okay, diolch. O ddew wedi tad o asyntai derbyn yr nodion hyn i waith derbyn ac wrth i derbyn nhw, da ni'n gofyn i ti dderbyn una hefyd yn yr un modd, gan bod ni'n gofyn hyn o gen enw ac yn heiddiant yn hadwy Iesu Grist. Amen. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi, a hitha yn Sul cynta Grawys, lle rydyn ni, wrth gwrs, yn ymlwybro at y Pasg. A dwi am gychwyn gyda chydig o adnodau, detholiad ohonyn nhw, i'n rhoi ni mewn modd myfyrgar y bore yma. Arglwydd rwyt wedi fy chwilio am hadnabod. Gwyddos di pa bryd y byddaf yn eistedd ac yn codi. Rwyt wedi deall fy meddwl o bell. Dyddwylo di am gwnaeth ac am lluniodd. Rhoi mi ddeall i ddysgu dorchmynion. Rwyt wedi mesur fy ngherdded am gorffwys ac rwyt yn gyfarwydd am holl ffyrdd. Oherwydd nid oes air ar fy nhafod heb i ti arglwydd ei wybod i gyd. Dyddwylo di am gwnaeth ac am lluniodd. Rhoi mi ddeall i ddysgu dorchmynion. I'r Duw sy'n fadnabod i mor dda, gweddiaf am dangnefedd yn fy nghalon, am wir dderbyn wrth groesawu, am gariad wrth lefaru, am obaith wrth feddwl, ac am heilioni dy gariad i'n llenwi. Amen. Gadwch i ni droi at yn hemi nesaf, sef 742. 742. Arglwydd Iesu gad i'n deimlo rhin anturiaeth fawr y groes, yr ufuddod perffaith hwnnw wrth wynebu dyfnaf loes. Yr arwriaeth hardd nad ofnau, warthrydd a dichellion byd, o waredwr ieuanc gwrol, llwyr feddianna di fy mryd. Ac yn y blaen, 742.
Mathew 4, adnod 1-11. Temptad Iesu. Yna arweiniwyd Iesu'r anialwch gan yr ysbryd i gael ei demtio gan diafol. Wedi iddo'n prydio am 20 dydd a 20 nos, daeth arno eisiau bwyd, a daeth y temptiwr a dweud wrtho, os mab Duw wyt ti, dywed wrth y cerrig hyn am droi'n fara. Ond atebodd Iesu ef, y mae'n ysgrifenedig. Nid ar fara yn unig y bydd rhywun fyw, ond ar bob gair sy'n dod allan o enau Duw. Yna cymerodd y diafol ef i'r ddinas sanctaidd a'i osod ar dŵr uchaf y deml a dweud wrtho, os mab Duw wyt ti, bwrw dy hun i lawr, oherwydd y mae'n ysgrifenedig. Rhydd o'r chymyn i'w angylion amdanat, byddant yn dygodi ar ei dwylo rhag i ti daro dy droed yn erbyn carreg. Dywedodd Iesu wrtho, y mae'n ysgrifenedig drachefn, paid a gosod yr arglwydd y Dduw ar ei brawf. Unwaith eto, cymerodd y diafol ef i fynydd uchel iawn, a dangos iddo holl deyrnasoedd y byd a'i gogoniant, a dweud wrtho, y rhain i gyd aroddaf i ti, a syrthu i lawr am haddoli i. Yna dywedodd Iesu wrtho, dos ymaith Satan, oherwydd y mae'n ysgrifenedig, yr arglwydd y Dduw a addoli, ac ef yn unig a gwasanaethu. Yna gadawodd y diafol ef, a daeth angylion a gweini arno. Diolch am y darlleniad yna. Wel, wrth i chi ddod i fewn bore yma, mi gawsach chi gardia bach. Edrych fel hyn. So, rhywun heb gael un? Pawb wedi cael un. Ond maen nhw'n gardia, mae pob un yn wahanol yma bore yma, sam un yr un peth. Ac pan dyn ni'n edrych ar hanes Iesu yn yr anialwch, roedd anan anogaeth arno fo'n doedd. A'r anogaeth gafodd ar Iesu oedd gair Duw ei hun yn de, presenoldeb Duw. Ac yn ystod y gwasanaeth heddiw, dwi am ofyn i chi i efallai ysgrifennu rhyw adnod, neu gair, neu efallai darn o emyn sydd wedi cydio ynddo chi, sydd yn rhoi rhyw fath o anogaeth i chi. Ac yn ystod y diwadd felly, mi gewch chi adael rhain ar y bwrdd yn y cyntedd, a fydd o'n gyfle i rywun i godi un ohonyn nhw i fynd adra gyda nhw, os ydyn nhw'n dymuno, ac os di rywun isio rhyw fath o anogaeth felly. Gobaith drwy'n wneud hynny ydy pam da ni'n edrych ar gyfnod y grawys. Mi rydyn ni ar daith ysbrydol yn ogystal yn dydan. Pan da ni'n edrych ar Iesu'n cael ei demtio, mi da ni'na hefyd yn cael yn temtio. Mae'n adegau lle rydyn ni'n gallu bod yn wan. Ac ar yr union adag ynni, rydyn ni angen yn cynnal a'n hannog ynddo. Felly, yn ystod y gwasanaeth heddiw, neu os da chi angen mynd â hwn adra hefo chi i feddwl am amdano fo, gnewch hynny a dewch efo nôl wythnos nesaf. Gadwch i ni ganu'n hemi nesaf, sef emyr rhif 621, 621. Yma'n hedd y mynydd sanctaidd Iesu anwyl welen i, gath i weisio'n weld o'r newfydd, fawredd dy ogoniant di, ac yn y blaen 621.
Gwn ni gyfnod o weddio yn awr. Ac mi fyddai rhoi cyfnod o dawelwch yn y weddi. Os da chi'n dymuno bryd hynny i offrymu gweddi dawel, neu hyd yn oed i ysgrifennu ar eich cardiau post, mae croeso i chi i wneud hynny. Edwch i ni weddio felly. O ddiw ein tad nefel a sanctaidd, deiwn gardyfrondi, yn wylaidd ac yn ostenedig. A hynny ar Sul cyntaf Grawys. Ydyn, mi rydyn ni wedi dod i addoli di, i dyfoli di ac i ddiolch i ti. I geisio dy feddeiant ac i ofyn am adnewyddiad. Da ni'n dod ar glwydd a hynny wrth i ni gofio am y dyddiau unig gafodd Iesu yn yr anialwch. Amser i omdygymu a themtasiwn. Cyfle i ymdawelu ac i geisio Duw. Ac onid dyna'r da ni'n gwneud y bore yma'r glwydd yn ymdawelu i dy geisio di. Mi rydyn ni'n dysgu o esiampl Crist i chwilio yn calonna fel y gwnaeth ef, i ystyried yn galwad ni, i feddwl am yn ffydd ni, i mwrthod a themtasiwn, yn i ymroi'n hunan yn fwy i ti ar glwydd. Ar gychwyn Grawys fel hyn ar glwydd, da ni'n dod gan weddio dros eraill y bore yma hefyd. A da ni'n gweddio dros yr rhai sydd yn dyheu am gasglu plant ynghyd, fel iar yn casglu chwion. Dros yr rhai sydd yn gwylio eu gwledydd yn cael ei rhwygo gan ryfel. Da ni'n gweddio yn arbennig y bore yma ar glwydd dros Gaza, am y Dwyrain Canol, dros yr Ukraine, a phob un gwlad arall ar glwydd sydd yn gwynebu'r rhyfel sydd yn rhwygo. Da ni'n gweddio dros y rhai sydd yn gwylio eu pentrefi yn lleihau oherwydd newyn. Yn gweddio dros y rhai lle mae tlodi yn cael gafael ar eu cymunedau nhw. Yn gweddio dros y rhai sy'n gwylio eu teuluoedd yn cael eu chwalu gan chwerwder. Dros y rhai sydd yn colli hanifeiliad oherwydd sychder. A dros y rhai sy'n gwylio eu bywydau mynd yn deilchion oherwydd gorddibyniaeth. Wrth i ni weddio drost y rhai o amgylch y byd, rydyn ni yn gweddio dros y rhai sydd yn agosach adra. Mae'r rhai sydd yn yr ysbyty, mewn cartrefi nyrsio, neu adra ar eu hilwydydd eu hunan. Gad iddyn nhw brofi dy fendith, dy gariad a dy heddwch y bore yma. Ymdawelwn nawr i gyflwyno
yn gweddiau personol i ti. Ti yw fy niw, mae fy naid yn sychedu amdanat, fy meddwl yn dyheu amdanat, fy mreichian yn mestyn amdanat. O ddiw byw a chariadus bydde di fy ngwyfusad o fyliannu, a bydde di fy nghalon dyfendithio. Galwn ar denw dydd ar ôl dydd, yn diolchgarwch ac mewn ymddiriadaeth ac yn enw Iesu. Mi fynnwn ni hyn yn enw yn harglwydd Iesu Grist, yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, o'r hwnnwrwyd yn y nefoedd, sancteiriau'r denw, deled y deyrnas, relau'r dewellus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bynyddion, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, cael ei seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fydwch chi ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu am i'r rhif 332. 332. O arglwydd da ar graffa dywirioneddau gwyw, yn rymus ar fy meddwl i aros tra bwyf byw. Mwy parchus boed dy ddeddfau, mwy anwyl nag erioed, yn gysur bo'n ti'n calon, yn llysern wyw wy'n troed. Ac yn y blaen 332.
Mi rydyn ni yn parhau gyda'n thema o anialwch ac mae'r darlleniad wnaethon ni ddarllen heddiw ar gyfer y sil cyntaf o Grawys yn gyfarwydd iawn i ni gyd yn dydy. Iesu yn yr anialwch yn cael ei brofi ynde. Yn cael ei demtio. Ac mi all yr anialwch fod yn le unig yn gall. A dwi'n deud y gall fod oherwydd hefyd mae rhywun yn gallu canfod eraill yn yr anialwch. Gall fod yn le garw lle nad oes dim yn tyfu ac ar y llaw arall mae yna bocedi mewn anialwch lle mae bywyd yn ffynnu. Lle mae tyfiant, lle mae ffynhonnau o ddŵr yn gwthio i'r wyneb. Gall yr anialwch fod yn le sydd yn amhosibl i fyw ynddo. Ac ar y llaw arall, mi rydyn ni'n ymwybodol fod yna gymunedau cyfan sydd yn byw mewn anialwch. Gall fod yn lle sydd yn gwahanu ni, sydd yn gwanhau ni yn ysbrydol. Ond yn hanes Iesu, fe gafodd nerth drwy air Duw ynddo. Ac i gydio yn y nerth hwnnw, rydyn ni am wneud ychydig y bore yma. Yn anodd i unrhyw un ddod at y darlleniad mewn sylw heddiw, oherwydd mi rydyn ni sôn am dentasiwn. Da ni fel pobl ddim yn licio sôn am dentasiwn. Mae o'n cymryd y centre stage yn dydy, mae'n cymryd y llwyfan yma'n hyn. Mae temptasiwn yn rhywbeth rydyn ni'n ymwybodol yn bod ni'n gwneud. Yn ymwybodol ohono fo, yn dydy. A da ni'n gallu meddwl am temptasiwn yn ysgafn iawn weithiau. Fel ddylwn ni'n bita siocled. Neu ddylai fi ddim bita y drydydd rhan o'r gacan neu'r pedwerydd rhan o'r gacan hyd yn oed. A weithiau da chi'n dweud, mae'n blwyddyn e fi, felly dwi'n cael. Da ni'n gallu gwneud rhyw joc ohono fe weithiau ag y Grawys. Pan mae rhywun yn gweld fi'n bita rhywbeth fi wedi dweud, fi am roed i fyny dros y Grawys. Da ni'n gallu gwneud o'n ysgafn iawn yn dydan. Ond eto mae temptasiwn yn gallu bod fwy o ddifri na hynny. I rhai mae'n golygu i beidio twyllio, neu ddeu celwydd, neu beidio roi niwed i rhywun arall. Heddiw mi rydyn ni'n cychwyn ar daith ysbrydol. Dyna ydy cyfnod y Grawys. Grawys, Lent, yn benthyg o'r gair Lladin sydd yn golygu cychwyn. Cychwyn beth? O cychwyn, wrth gwrs, y 40 diwrnod yma. Mae'n 46 os da ni'n cyfri y Silia, wrth gwrs. Ond ia cychwyn cyfnod y Grawys ydyn ni. Law yn llaw hefo Crist gyda Duw. Yn yr Efengil, da ni'n cael yn harwain yn dydan i dirwedd o anialwch yma'n hyn. Mae yna sawl artist dros y blynyddoedd wedi trio cyfleu Iesu yn yr anialwch, a mae hwn yn un ohonyn nhw hefyd. Ac mi allech chi greu pethau hunan dyddi yma efo AI. Dych chi'n gwybod beth i AI? Artificial Intelligence. Dych chi'n deud beth ydych chi eisiau ei weld am yn greu i chi. Ond mae sawl artist yn darlunio Crist ar ei ben ei hun ynde. Ar ei ben ei hun. Mae Iesu yn cael ei arwain dan arweiniad yr ysbryd i fod ar ei ben ei hun. Yn mentro i'r anialwch i baratoi ar gyfer ei weinidogaeth. A mae gan yr anialwch, fel o'n i'n sôn y tro diwethaf, le. A mae yna arwyddocad felly, Beiblaidd i'r anialwch. Yn symbol o lle gewch chi'ch profi, lle gewch chi'ch puro. Y cyfarfyddiad a'r dwyfol a Duw.
Mae fan lle mae rhywun yn amrwd ger bron Duw. Does dim lle i guddio mewn gwirionedd ynddo. Mond chi a Duw. A dyma'r adeg gorau i ddod at Dduw ynddo. Wrth i Iesu mynd i mewn i'r anialwch, mae o'n amprydio am 40 diwrnod a 20 nos. Gan gofleidio unigedd. Mae o'n fregus yn dydy. A'r un sydd yn tentio yn ei wynebu. Sydd yn ceisio elwa ar ei gyflwr wano. A da ni'n gwybod pan da ni wanaf, yr ydyn ni'n cael yn temtio ynddo. Pan da ni wanaf, da ni'n cael yn temtio. Ac efallai yn bod ni wedi profi hynny. Na mal ar yr adegau hynny, yr ydyn ni'n disgyn. Dwi'n cofio pan o'n i'n drindod ac pob bora dydd Iau oedd hi'n wersi dawnsio yn ni. Os eich chi gredu bod fi wedi gwneud bale a tap dance a bod math o bethau fel yna, dwi wedi. Dwi wedi mynd trwy coleg i wneud hynny. Ond bob bora dydd Iau roeddwn ni'n gofod codi am 6:30 i fod yna erbyn 8. Ac oedd ni'n cychwyn ffitrwydd gyntaf. Reit, oedd ni'n gofod codi pwysau a bob math o bethau. Ac yna yn gorfod mynd trwy'r choreography. Ac fel yn aml iawn, fel oedd ni'n drindod, oedd côr gennym ni yn Nos Ferchar. Mi roedd gen ni gyngherdda, mi roedd ni dod adran hwyr. Ac wrth gwrs roedd rhywun wedi blino. Pan mae rhywun wedi blino a da chi'n trio coreograffer rhywbeth ac yn trio dawnsio, wel, o'n i'n mynd i'r chwith troedd y lleill, i'n mynd i'r dde, ynddo. Yn aml iawn, pan mae rhywun wedi blino, pan mae'n teimlo'n wan, mae pethau mynd o'i le. Yn aml iawn, da ni'n gallu dweud, wel, da ni'n gwybod y ffordd. Da ni'n gallu mynd ar yn pen yn hunan, ynddo. Dwi'n cofio mynd i mewn i gapal yn y gogledd, o'n i wastad yn mynd iddo fo, ac eisiau rhoi y gola ymlaen, ac oedd o switches y gola ochr arall i'r adeilad, oedd chi gerdded trwy'r tywyllwch i rhoi y gola ymlaen. Ac mae rhywun yn meddwl, wel, mae eisiau newid electrics yma yma, ynddo. Ond, dwi wedi gwneud o degau weithiau cerdded i rhoi y gola ymlaen yn y twyllwch, ac yna un diwrnod, mi oedd yna rhywbeth wedi cael ei roi ar y llawr a welis i mono fo. Ac lawr a fi, ynddo. Lawr a fi. Yn gwybod, dwi wedi gwneud y daith hwnna ddigon o blaen. Dwi wedi cerdded y llwybr yna yn y twyllwch sawl tro. Ond un peth bach i ffletio hwnna, yna da chi'n baglu yn dydach. Roeddwn ni'n canu yn y fanna rwan bod golau Duw yn llusern ni'n traed, ynddo. Y gola'n llusern bod Duw yn lamp i'n traed ni. Ond os da chi'n defnyddio torch, neu dwi'n defnyddio'r ffôn, hwn, i weld lle da ni'n mynd, ynddo. Yn union felly, mae Duw gyda ni. Yn rhoi y goleuni hynny i ni i gerdded yn ddiogel. Yng nghanol yr anialwch mae Iesu'n canfod cryfder. Yn ei ffydd ddiwiro fo a'i ymrwymiad i ewyllus Duw. Mae'r temptasiynau sy'n ei wynebu yn yr anialwch yn ateinio mewn gwirionadd yn ddwfn i'r brwydrer ydyn ni hefyd yn dod ar ei traws pob dydd. Temtasiwn i'n bodloni ni, y temtasiwn i geisio cydnabyddiaeth, y temtasiwn hynny sydd ond yn para am ychydig. Os o'r rhain i chi wedi rhoi rhywbeth i fyny dros grawys, felly bod rhain i chi'n meddwl am wneud bob blwyddyn. Ond fyddai'n cael neges ar y ffôn bob wythnos. Mae'n rhain gwybod am beth dwi'n sôn am fan hyn. Be mae'n dweud ydy, wythnos yma, wedi treulio 2 awr yn llai ar dy ffôn na wythnos dwytha. Neu weithiau, mae'n dweud, wedi treulio awr yn fwy ar dy ffôn wythnos yma na nes di wythnos dwytha.
Ac dwi'n licio gweld hwnna'n mynd i fyny o gwbl. Achos mae'n golygu bod fi wedi bod ar y ffôn am 10 o gloch nos, 11 o nos, jyst yn edrych ar rwtch gan amlaf ar Facebook ac ar y cyfryngau cymdeithasol. Rhyw sgrolio trwy ryw lyniau newyddion am gathod o bosib. Mae nhw ar gael. Ond mewn gwirionadd, yr hyn nath Iesu drwy fynd i'r anialwch oedd i dynnu'r plwg yna. Mi roedd pethau'n yn swnllyd i Grist yn y cyfnod yna. Fatha mae pethau fel hyn yn swnllyd i bobl heddiw, ynde. Y bywyd Iesu'n mynd gan milltir yr awr, y sŵn yn boddi, ond roedd cyfle i fynd i'r anialwch, i dynnu'r plwg am ychydig i aros ym mhresenoldeb Duw. Mae Ddydd Sul cyntaf Grawys gadwch i ni ymlonyddu, ynde, yn yr arglwydd a chlywed i lais, i geisio heddwch mewn byd swnllyd. Cyfeithiad ar Glyn Jones sydd yn deud hyn wrthyn ni'n de. Distewch cas mae nerth yr arglwydd ior yn symud yn un plith. Daw i'n hiachau yn awr, gwynyddau ras fel glith. Fe glyw ein hegwan lef, drwy ffydd derbyniwch ef. Distewch, cans mae nerth yr arglwydd ior yn symud yn un plith. Mewn ymatab i demtasiwn mae Iesu yn cynnig sawl gwers i ni'n dydy. Pan gaiff o'i demtio i droi'r cerrig yn fara i fodloni ei newyn, mae Iesu'n deud nid trwy fara'n unig y byd byw dyn, ond trwy bob gair sydd yn dod o enau Duw. Mae'n dysgu ni'n dydy, dysgu i ni y bwysigrwydd o rhoi'r blaenoriaeth i faith ysbrydol dros chwantau daearol sydd yn diflannu. Neu pam mae Iesu'n cael ei demtio i daflu hun lawr o binnacle deml i brofi i ddwyfoldab, mae Iesu'n atab paid a rhoi'r arglwydd y Dduw ar brawf. Ar yr adegau hynny mae'n atgoffa ni o'r perygl o geisio dilysiad trwy weithredoedd di-hyd yn dydy. Ond ni ymddiried yn amseriad Duw ei hun. Ac wedi demtio i gymryd holl dernasoedd y byd yn gyfnewid am addoli'r temtiwr. Mae Iesu yn ei geryddu gan ddeud yr arglwydd y Dduw a addoli ac ef yn unig a wasanaethu. Y bwysigrwydd o aros yn ein teyrngarwch i Dduw, hyd yn oed yn wyneb yr hyn mae'r byd yn ei gynnig, ynde. Oherwydd mae'r byd yn cynnig popeth i ni'n dydy. Mae'r byd yn cynnig popeth i ni. Ond mae Duw yn cynnig mwy. Mae Duw yn cynnig mwy. Mae profiad anialwch Iesu'n yn herio ni i gyfloedio yn deffeithwch ni, yn deffeithwch ysbrydol yn hunan. Rydegau hynny o unigedd, profi a thwf. Mae'n galw i wynebu yn dydy y temptasiynau hynny head on, fel tas yn dweud. I ymdogynu am amheuon anhofna ac i ddod i'r amlwg yn gryfach ac wedi ei ddreifio'n ddyfnach yn ymffydd ni. Ar yn taith o'n ialwch yn hunan, bydd ydyn ni gael cysur o wybod felly bod Iesu'n cydgerdded â ni, gan gynnig nerth, doethineb a gras. Bod i ni wrando ar ei esiampl a ymddiriadaeth diwiro fo yn arpariaeth Duw. A bod i'n hamsar yn yr anialwch, yn harwain yn y pen draw at agosatrwydd dyfnach a'r dwyfol a Christ a Duw, ac ymdeimlad o'r newydd o bwrpas yn ein taith ffydd.
Byddais i ar draws yn ystod yr wythnos yma fideo gan Gymdeithas y Beibl o'r enw Cyfres y Beibl. Ac o'n i'n meddwl bod o mor berthnasol i Sul cyntaf y Grawys sy'n sôn am aros ym mhresenoldeb Duw trwy Grist a thrwy'r ysbryd, hyd yn oed yn hanialwch ni. Ac felly gawn ni gyfle rwan i wrando ar y fideo yma. Be wneud i o weld y boen? Weithiau mae'n anodd byw yn ffwrol. Ti'n dweud fi'n anewid y daw cyn hir, ond mae'n adforoedd o'n yn gyrraedd na fydd eto'n byd. Daw eto hael ar ffrind glywes i, ond eich blinder i lethu'n halon i. Rwyt ti'n gweld o bell y dydd yn dod, ond mae ceiad y bedd mor drwm ag erfod. Ond ti sy'n gwneud popeth yn iawn. Mae mobaith yn tarfu o nabod y ddawn. Yn lle hiraeth fe gaf at nabod y llawn cyfiawnder yn gwneud ei nydd. Bydd Iesu yn byw yn ei gwyth. Be wneud i o'r byd sy'n blaguro? Yn ddwfn yn fy enaint mae gobaith di'n reiddio. O'r anialwch, dy gariad sy'n tywys yn glir i fywyd, i gartref a chwiliais mor hir. Fe sychu fy nagrau, fe'n cyfres bob un, fy'n wisgo a chnawd heb bechod blin. A heddiw fe weithiaf dros werthoedd y deyrnas, dros heddwch a hyddyd i roi i bawb urddas. Gan mae ti sy'n gwneud popeth yn iawn, mae mobaith yn tarfu o nabod y ddawn. Yn lle hiraeth, fe gaf at nabod y llawn cyfiawnder yn gwneud ei nydd. Bydd Iesu yn byw yn ei brif. Fideo byr y fanna i chi feddwl amdano fo yn ystod yr wythnos yma. Wel, gadwch chi ni droi at yn hemyn olaf. 871. 871. Dyrod y gariad i'n clymu, dy gariad fyddon ni'n plith. Dyrod y gariad i Gymru bendithion gwasgar fel gwlydd. Disgyn i ddeall o'r newydd holl ystyr cariad at frawd. Dyrod y gariad i'n clymu, dy gariad di. Ac yn y blaen, 871. Dyrod y gariad i'n clymu, dy gariad fyddon ei blith. Dyrod y gariad i Gymru, bendithion
atgoffa chi, os ydych chi wedi llenwi un o'r rhain wedi sgwennu ar y cefn, gadwch o ar y bwrdd yn y cyntedd, ac mi gewch chi, os ydych chi'n dymuno wedyn, i godi un ohonyn nhw am dyfo adre gyda chi, neu dewch â nhw'n ôl wythnos nesaf. Gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chi o'i. Amen.